Sasampune pariwisata Buleleng naenin nedunang sangkaning bencana Gunung Agung, Dinas Pariwisata Kabupaten Buleleng nglaksanayang makudang-kudang pamidabdab sakadi promosi. Kantos ring bulan Maret puniki, pangrauh wisatawan irika sampun nglangkungin pangapti sane wenten. Siosan antuk makudang-kudang genah wisata sane prasida ngedautin manah wisatawan rauh ka Buleleng, pamargin kabudayan irika taler prasida nangiang pariwisata ring Buleleng. Punika taler ring seni saha ajeng-ajengan khas Buleleng. Sampun mawalinyane pariwisata ring Buleleng kacihnayang antuk kawentenan sawatara plekutus kapal pesiar sane rauh ring Pelabuhan Celukan Bawang antuk makta panyiuan wisatawan saking makudang-kudang panegara. Kawentenan tamu ring hotel taler kajantenang akehang. Punika taler ring genah wisata bahari sakadi Pemuteran, Lovina, wiadin Bondalem. Kepala Dinas Pariwisata Nyoman Sutrisna nlatarang, sasampune kalaksanayang survei ring makudang-kudang hotel, kawentenan wisatawan ring hotel kajantenang sampun ngakehang antuk agengipun 50%. Promosi taler sampun kalaksanayang kantos ring dura negara sakadi Eropa. Kalau dilihat dari kunjungan sekarang, data per Maret yang kita lakukan sudah jauh melampaui target yang kita lakukan. Nah, tentu dengan kunjungan kapal pesiar saja sekali datang sudah mencapai katakanlah 5.000, 1.000 sampai dengan 5.000, itu sudah setiap bulannya sudah meningkat. Harapan kami nanti bisa mencapai kenaikannya adalah 25 sampai dengan 30%. Itu yang dominan wisatawan mana aja? Tentu kami mempunyai dua tipe wisatawan. Pertama, wisatawan Nusantara dan wisatawan mancanegara. Nusantara adalah targetnya adalah 60% dan wisatawan mancanegara adalah 40%. Dari 40% itu sudah kita identifikasi sekarang per katakanlah Maret ini kebanyakan Eropa. Kawentenan pariwisata ring Buleleng sane sampun katangiang malih pinaka bukti yening pangupaya-pangupaya saking pelaku pariwisata, tokoh masyarakat, wiadin pemerintah, sajeroning nangiang pariwisata, pamekas wisata bahari sampun mapikolih. Wisatawan sane rauh ka Buleleng akian pinaka tamu Eropa. Komang Yudi.